Yeah. What here? Make una go cut the come. Eh? Share the video, let the video go viral. Eh? Eh? Share the video, let the video go viral. Xavi, ¿cómo estás? ¿Me escuchas? Eh? Share this video, let this video go viral. But they go viral. Eh? Eh? Why I tie this my trouser? Why I tie this my trouser? Why I tie am first? Eruwẹgbe. Eh? From UK. Share. La aplicación de la justicia en un niño Albert. debe ser radicalmente distinta a la de Albert, wẹ wo yin mẹ. Albert, wẹ wo yin mẹ. Ẹghẹ na ya we mi agbọn, ẹghẹ nu ya re. U ma sẹ ji gu erha guan wẹ do ni han. Erha rhiobọ ye ukpo ne egbe ma sẹ, u ma gu erha guan Albert. E wa da disturb me na titi nua. Okay. Let us, Albert, u gu erha guan wẹ do, u da disturb me na new generation prophet Atiti Albert. Riẹ wan yu mu uwẹn Albert. Ni kpọ na. Eh? Share the video, let the video go viral. Press I like your team. Press I love your team. Share the video, very important. Go and call Aaron for me, Aaron. I see the video that they do. I want to reply them. Aaron, Aaron, Aaron. Edo program people. People claim that they are wise. I will tell them I'm illiterate. I know how to deal with people that say they go to school. Go and tell Aaron for me. That people wey dey have to do drama. I see one video wey dem do. Dey. Before all those boy be, I can go dey misbehave. I wan ask a question today. Solomon Odike, Money, Asama Engineer Brighton, Olori. Bobby Brown. Solomon Odike, Meti, Honorable Solomon Odije. Chairman of Ladipo, Bobby Brown. Iyaro yo. Boni Akama Gera Meni Ragali Yoki. Ane Dine Nogi. Ane Tigo Ose 1 billion. Una good evening, una good evening. Una good evening, una good evening, una good evening. Pikin wey no go school, when e get friends for all over the world, e get graduate people, graduate pikin, graduate wife, e get graduate sister for all the whole world. Pikin wey no go school, wey get graduate wey dey follow am dey go. Una good evening. When I first congratulate one of my sister, one of my friend, wey graduate for University of Polytechnic. I no know, I no go fit go cut my tongue. Polytechnic, na dem dey call am for London. One show na whether I fit am for here. One first show na be like say na the other of my phone dey. If you no dey for this phone, na the other of my phone dey. One of our sister, una see I post am. Una see I say I post am for my page, Best of New Generation. Pikin wey no go school, wey get friends. Even man wey wan marry graduate wey get University Polytechnic for London. Na me be that pikin. Got something on me wey you no see. I wan tell una today. Una good evening, my people. Make una share the video, make e go viral. Inside nonsense, na dem dey see nonsense. Una go collect Iron people for me. That Iron people, I wan talk to them. Una know say first time wey dem come, one man wey their president, na him come announce. He say na dem send that four girls wey dem come suspend somebody. Dem come finish. We no come see them again. Thing wey we come, wey all those four girls dey misbehave and no dey remember their name. We come fire them before we come see those men now. Dem come say na dem dey advise. Dem say na dem dey wetin dem dey teach. Dem wan come dey teach us character. Gbogbo time na dem say dem wan come dey teach us abidi. Fine, so una go teach us abidi, una go teach us character. But the question wey me wan come ask una, Akpaka 99. Na you dey carry yourself dey come out now say the character wey Edo people dey behave for Europe, dem dey give us una disgrace. January to now, that una four sisters, Izzy Ogbe, Izzy Omoyi, Cellophane Enemy wey dey chop cigar, Charo Okpame, na una send dem come this live video after dem don terrorize for 5 months, abi 6 months. Una no call dem, all those four ashawo igbeyaja no go go, una no call dem. Put dem into order. Na now wey we come talk to Akobe, wey we come start to talk to Akobe, una come talk say na bad thing to not to spoil person name. When all those four girls dey misbehave, wey dem come live video, come talk to Ebony, una say na una say, one bring the man first. One bring the man first. No be the one that dey think something, make dey think my own dey go. Una see this four men. These three men. Una see these three men, the one wey dey for center for inside, na be Iron president. Una know when he come out, he come announce am for here say they suspended Bonnie, they suspend everybody for their club. War come dey for Facebook for more than 5 months. Wey Izzy Ogbede, wetin dem call the other one? That classic selfie wey dey chop cigar. Bro, wetin dem call the other one? I no know wetin dem call the other one. For that for Ogbeyaja no go wey dey find man for Facebook today. Na man dem come find for Facebook o. Dem don take their body, useless their body for inside Benin. Carry daddy sugar, father sugar, soldier soldier, police, mopo, lawyer, dem don useless their body finish. Dem say na Facebook, wey dem come Facebook. Dem no come teach us better thing wey their master dey talk say na better thing, Ikware. Dem go dey teach us Ikware. Dem go dey teach us. Dem no teach us that time wey dem come o. Na quarrel dem come. When dem see say these people don see say hand don meet Akobe, hand never start to meet Akobe, hand go see the meet am dey go. We never even touch Akobe now, na the run dey come out now, dey come dey talk say make dem no dey spoil person. This one. We no dey spoil am, na the truth we dey tell am. We dey tell am, we dey tell dem make dem change for evil. So, we dey wetin una dey try to talk now, make we no dey, we dey see evil wey una dey produce, make we no dey talk to dem. Make dem dey war war every day, abi? Thank God so na say una wan come dey teach us abidi. Me no go school, I go dey watch una. I go learn abidi. Una talk one word say we no dey speak Benin well. Thank God say we no dey, na the way, na papa wey dey train us, mama wey dey train us, na him no teach us Benin. Una come dey teach us, but wetin me come ask una? One point wey I come ask una. If una fit come out today, come talk say una wan come dey teach us something, quarry, come dey teach us the way we take dey do. Wey una dey for that 5 months abi 6 months, wey una workers dey misbehave for Facebook, wey una dey. I wan ask una question. I be wetin I come ask Akpaka. When play dey go first. He say as Benin wan take go front, now na ready come dey talk for this live video. Na because say una see fire when e come inside Benin recent now. For social media, una see the fire when e come. But when una sisters, when una dey teach work, when una gather dey act film, dem dey misbehave for 5 months, 6 months, dem dey misbehave for live video. Una no call dem in order. Say no be this kind work una dey teach me, no be wetin una dey do so. Na now dem, all those one, nobody go gree. Na wetin dem wan come teach us now? Wetin dem wan come teach us? Dem come live video, dem come cause quarrel upon quarrel. The whole world don know dem. Now na the president, una dey sit down together, sit down for three places, una wan come teach us something. Wetin una wan come teach us? It's not important. I know say some people go dey share am say e important. Dem don come talk o, dem don come talk o. Na rubbish una come talk. I have to tell una truth. If una people wey dey work follow una for more than 5 months, 6 months, dey misbehave for Facebook. You say you be president of am. You say you be Akpaka 99. Una no fit call dem in order for that 6 months abi 8 months. What are you people wan come talk? Wetin una wan come tell me wey be illiterate? Wey I go learn for una hand? Wetin una wan come tell me wey I go learn for una hand? Una wan talk say una no see dem wey dem dey misbehave since then. Wey dem first come misbehave, president come and come give instruction. He say dem thank God wey dem draw their attention. He no tell dem say now wey una don do this thing finish, make una enter house. He leave dem. After una see fire, wey una see fire, body heat wey come out for social media. Na now una say una wan come dey teach us something. Na now you wan come dey speak Benin wey you know how to speak. Na now you wan come dey speak the Benin wey you know how to speak, Akpaka. It's not important again. All of una don fail as Edo artist. I have to tell una the truth. As I talk am so, una no believe. If una guess wey una dey teach, wey Izzy Omoyi, wey dem call the one, carry phone, one call, one ask the name. One ask the name. Get one wey dem dey call Selefi wey dey chop chewing, that big breast. E no dey show breast again o. You know, I go dey watch am, e no dey show breast again. E don dey hide the breast. E don dey hide the breast, over syllable breast wey dey carry dey go. Breast wey no get control. E dey hide am now. E no dey show the breast again. I dey come. Una wait. Una wait. When I know, e good when I know their name well. E good when I know their name, when I dey mention their name. Dem say dem dey describe native doctor. Dem go dey describe their name join am. When I put earphone, I don put earphone, when I come, make dem tell me their name. Una share the video, make e go viral. As we dey come, we go start, we talk to many people today. This one no carry, if you no carry one, leave am. I know the, na question I wan ask you. Who be the next person wey I go call now? When I call Ijowa, whether Ijowa know their name. When I call Ijowa, whether Ijowa know their name. None of them go carry phone now. None of them go carry phone. If I don start to talk, hello, yeah, call ye. Emo o. Enigbe age aneni ni ora je Facebook wa so pa no da yan gbiyan ke an re no da make noise wa ti yan. What? Classic Gloria Akpaka. Mujane, I forgot. Akpaka 99. Classic Gloria number 1. What you know, pa? Easy Omo, Easy Omoyi. Ikiri weji makle, kiri weji makle, kiri weji makle, kiri weji makle. Okay, Easy Omoyi. A Classic Gloria, Charo Okpame. Charo Okpame, wati no pa, wati no pa, okay, wati. Ọmọ pa no ga me nwe no kwa. Ọmọ pa no me nwe no kwa ni oni gi la, ogi ju po gwe nwe ni a. Enwe me te ya nyo ge. Enwe me te ya nyo ge ya nyo ewe ya na. Egi ogi ju po gwe nwe dede dani. Egwu ya ni. Imi efi. Uwe no se na ladian, uwe no se na ladian. Imi Akpaka, wo ladian ya, de by president ya tini de, uwe la mi o. Wo da bu de. Ina we wo ga je since then, ba bi ko na ga misbehave no ati le ni ya. Ya we president, mi ya ga je. Ina ma bu ya de. Eh? Yes. Didu, ke gomeno udeni ya he do bu wege na. Un la de. Iya gi mi body it na fia na ko be fio ni ya. E ya na ru la la, ya da claim good Samaritan we ama se. Eh? Je. Hello? Abi na gba kpogodo ya hin abi. So, Akpaka 99. Iyen where you are very good in school, you go to school, you go ask do. But I'm telling you, rubbish you go do. If other people will not see what I'm seeing, I'm talking to you. First time, let me tell you, Akpaka 99. Waga, video no say kelo ye. Waga no say kelo ye. Ama gun yan na gun yan we, yan we ti ya fi yan we ti ya. Yan gbada claim we yan e gbe. Yan gbada claim we they are too much. Wo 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 na. We ma be get you west is them yan misbehave Akpaka 99. Eba we ado budu do we ado bo ude. Uwe wa we the Facebook do gwale viewer. Uwe wa we da gwale viewer we ado BJ page. The truth has to be said. If you are really truthful somebody, you cannot tell me you did not see Classic Gloria. You did not see Charo Okpame. You did not see Izzy Omoyi wey dem must misbehave for 5 months abi 6 months. What are you trying to say? Okpaka 99. Do you think I'm a coward if I did not go to school? My father brought me up with wisdom. So, if you are coming say you want come dey IPT, you want come dey teach people about it, you want to come and look for your viewers. You want to come and build your page. Because during the time of Ijakpaka, that's why you come out. You don see am say any video wey you do, viewer dey follow am. Now you say one, you wan come, you bet you wan come advise me. Say we dey disgrace Benin people. Na you disgrace Benin people, Akpaka 99. If you say you are, you talk for that video, you say you are not, and make play, make play, make play. Ya, mwe. Ya, kam we, we, uwa we. You know, ya mo picture me by. But mama, you see picture. Una go dey put my picture dey join am. Una no put Izzy Ogbede picture. Una no put Charo Okpame picture. Una no put Classic Gloria picture. Una go dey put my picture. Ugbon Ogbeluwa, Uwasunwu. Where you dey, Akpaka 99? Where you dey for me for more than 6 months? One of people wey una dey act together come dey disgrace yourself for social media. Where you dey? You carry the president say na him be Okalotu for this thing. That Okalotu no come out. Wetin Ogun Ogbe Okalotu nu a? Ogun Ogbe a? Osunwu Okalotu nu we ka work in. Okalotu ni ma eyan gie eyan wa wa ko be gie ebiekanu ni yan da misbehave. No be that Okalotu with them akobe. See all those girls wey dey come dey misbehave for social media. Akpaka 99, you tell me say you no see all those girls for more than 6 months wey dey take misbehave for social media. Na now you wan come take, na you wan teach Abidi. Go teach your pikin Abidi for house. Go teach your children Abidi. You wan come look for viewer, you talk say you wan come look for viewer wey you wan, you dey talk say you wan come teach people. Wetin you wan come teach people? If your Edo artist member was misbehave for 6 months in social media, you cannot say you don't know. You cannot say you don't see. So you are not teaching anybody anything for this social media. You are crazy, Akpaka 99. Usu ugwa. Who people are you making jest of it? Me, we are making jest of it. Illiterate, we are making jest of it. If you can take that Akpaka 99 for more than 6 months, you cannot tell me you cannot see your member where there was misbehave. Sharon Okpame, Easy Classic Gloria, Easy Omoyi. You not see how many months they take misbehave? And the one wey Ayelala clap wey kill papa, wey dey carry am follow body dey misbehave for this social media. The one wey Ayelala kill papa, wey dey carry am dey misbehave for this social media, you talk say you no see am. Na now you wan come dey talk say you wan come dey teach people abidi, pikin no dey hear pikin, pikin no dey hear Benin again. The people wey una send come Facebook, Sharon Okpame, na dem no dey speak Benin. Na broken English dem speak for more than 5 months for this social media. Easy Omoyi, na broken English speak for this social media. Na Edo artist, no be Edo artist. E no Easy Ogbede no teach us one thing for Benin one day. Easy Omoyi. Classic Gloria, e no teach us. Sharon Okpame no teach us. That one na 419. I thought wey thief my money, 200 euro. E go give me my money. Because e go give my money. Which one? The one wey dey chop chewing gum? The one wey dey chop chewing gum, wey dey come dey show us breast. Wey come dey show us breast every day before. Na now dey wear cloth dey cover breast now. No be now dey wear cloth cover breast. When I play your video finish, dem go dey put my picture there now. Dem go dey put my picture. Dem want make your video viral. Dem go dey put my picture. Here only video wey viral. Here na my picture wey buy. A president now a total as the server. And now we ma wa wo ye ko president ya ni. Wa wo ye ko. I was waiting for a day like this for you people to teach you a lesson. I mean it. I will tell you I wise more than you people. Where are you people been for more than 6 months? When your co-workers were misbehaving in social media, they was bringing somebody down. Why would that be one? Why guy you know Maria? Why guy you know Maria? When I not take my person, you are a coward at Pack 99. Akpaka. Akpaka 99. David, all those your sisters, wey una teach, wey una get that day for am. The classic Gloria. The one wey you breast make go go do go do go do. Wey don take your body, don do ashawo for the whole Benin. You don friend Mopo, you don friend soldier, you don friend this one. So take Uwa Digi. Na oko na we no good. Na dey try to call dey tell people say na we dey take man dey spoil people. But your apprentice, people what they was misbehaving for more than 6 months. I did not see you, Akpaka, to come and speak to them. You want to tell me you was not in Facebook, but I see you all. I was monitor all of you in your Facebook page for this 6 months, 5 months. This your people, people misbehave in social media. I was monitor all of you Facebook. No day you people will not go to Facebook, Akpaka 99. No day you people did not go to Facebook. You even watch of the, you watch these people, you watch them. You did not tell them why you know Momaria. Who are you talking to now? You are not making jest of yourself. You are not making jest of me. I always come to this. I will come and say the truth. As I say the truth, people that have ear, they will listen, they will listen, they will get a fact from it. People that have ears, they will get a fact from it. Now maybe you need to wey no go school, wey no know how to read. I get am for woman wey graduate for what they call am, poly poly for London. Poly poly for London. 22 na I graduate. Yesterday na I graduate. If you never know me, you know. I get am for my friends wey graduate. Wike pikin graduate yesterday. Na my friend. He dey call me everything. I just dey tell you, Wike governor, Wike pikin. He dey call me every day. Na London for graduate. If they no look say I no be illiterate, they know wetin I dey, they know wetin I dey do. You are a coward to come on social media. Ye pe ni ye pe ogun adeju ohun tana. Wọn náà mú picture mi báyìí. Kàmí náà mú picture mi. Go and tell them to remove my picture. Ọtare na me mure na me we. Edo na no wi waje na. Edo ne ma we yi ma se ade ma. E yi na kira. Unda le no pe. Akpaka 99, if you know, if not the Benin our father, our mother live for us. The time these papers, all those Igbiagia squads, they was misbehaving. Your president come out. He say na they send a message. This your president waiting for center. Why see him? Look am, this your president waiting for center. If both of you can sit down together now, say that man let do we aga we. Unyi mi awere ma bi yam iyi ma nyi. Go and watch all my video. This is what I'm telling this woman. When these Iron people was misbehaving, I called them several times. What are you people teaching us? You are an Edo people that had Edo program, Edo program. What are you people teaching us now? But you did not see them. Are they not your core members? For more than 5 months, the way they was misbehaving. That's the question that I'm asking you, Akpaka 99. Your president, I'm asking that question. This period, these people was misbehaving as a president of Air. As Akpaka 99, you on a live video one day to come and tell these people they are disgracing you people. Those people that the people that disgrace Edo, Classic Gloria, Izzy Ozi Omoyi, Sharon Okparon, now they come disgrace Edo people for this social media. If they say they are an artist, Edo artist, see the way they misbehave for 5 months or 6 months. You are the one, you're supposed to mention their name, correcting them, not me. Akpaka, I'm wise more than you. You only know how to write. I have sense more than you. If it is in life, then let us go to bone of contention. Let us bring us interview. I will tell you, I pretend to people. Say, for all those years, I pretend to people. For all those years, I pretend to people. If people is quieting for you people, you people, wow, wow, what you have here? They we come and teach people about Abidi. I know say you want to create your platform now. You want carry people follow body take grow. All those presidents, they not put their page now. They no wan go open their page now. When you don grow now, jealousy go come come. Dem say na you with the get and start together. President, ya ke page we, ya ke page we. E go get drama, man, e go get social media go jije. Ma be easy o, easy omo yo gbera gbiri. Easy omo yo gwo ge ka gwo do ke. Eso ti ana do mwe party e la di. Ana do mwe pa ge la di. Wa ti e, no pare, Classic Gloria. Enwe ya afi e mama ni ya gwale view, enwe ya gwale view, enwe. Oyi ge, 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 Okpaka na jine. Enwe oyi ge, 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 ge. Iya ma do mama, one Edo drama ni ati one day. Ni ya mwe yo screen. Iya mwe do drama yo ni ati one day. Iya mwe yo screen, iya tota. Iya, okpe yi my ho. They did not teach us one day for more than 6 months. For more than 6 months at Kpaka 99. I was watching you online every day. You go to Facebook and come out. You was watching these people. I see you sometimes in their page where they was misbehaving at Kpaka 99. You cannot, you did not put them in order. Till when we set fire on social media, we drive them, we drive them, we drive them because they told us Akobe was the messenger that sent them. But for the video we see, he say Akobe, again, give them, and Sandra Agbogu give them go ahead. Now that you are coming to, why you no more Maria? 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 What are you people saying? Let us be sincere. Let us, if you do my yakin, if me can see these people the way they was misbehaving, I was shouting and cry, insulting them every blessed day. You as their member, you want to tell me you did not see them at Kpaka 99? Can you swear you did not see all those girls that was misbehaving? If me, new generation prophet Atiti was shouting upon them. See the other one that opened breast. He started to cover breast. He started to cover breast when I was disgracing him. Now breast he can't take five viewer. That one with the church is gone. Now breast he take. When I just to disgrace now, he start to cover his breast. Go and watch him today. About say, go and watch about 2 weeks come now. Go and watch his video. You know they open breast down again. But he was there at Kpaka 99. Your president was there. You cannot correct him. So you people are learner. The way you say this thing, and people will say, "Ah, why ya o? Owa do gun o. All those illiterate women, all those ashawo women, they can't ask themselves, where are you people been since then? Where are you people been since then? I'm the one that corrects your member today. Your member come to those social media, was throwing breast along for the passenger to see. He also appeared red, red in your body and he was throwing breast for your passenger to see. It's me that correct it. Only no when funny, only no when funny. He started to wear a clothes. Enwe ya do ya, do ya gwalokuya. Is it it or see or no? My people, if I'm quiet, I don't want to talk to people. Not that I don't know what I do. I don't see any of you. Whether you go to school, you go to University of Oxford. If I want to be sincere to you, I pretend to people, my brothers and my sister. I was well trained in my father's hand. I was well trained. I did not know how to write, but my father trained me. He taught me something. He taught me many things. I know you do a good video, but where are you been for more than 6 months? And I see you in their page when you watch them several times. I monitor people. I see you in their page of Paka 99. If I start to your president of I start to your president of AM. On the AC. Yarusi, Yarusi, the fan ama wegbese. This fan no strong reach. You wan come and teach people something. You wan come and teach people something. If they say they don't put my picture, Jonah, for no answer you. They want to make you to viral. They go and put my picture. You want to viral with my picture? Abi na me you talk to? They say person wey no know how to throw parable no know. I no dey take mouth dey spoil person, I dey correct them. If your co-member can wear cloth to cover a breast today, kudos to Atiti. Your co-member can wear a cloth to cover a breast today. When you are here, ima ono any other time, man. Any only Kevin ati no lo chigoni. No lo chigoni wa do tie man. For more than 6 months at Paka 99. Share this video, let this video go viral. Wa appear like your thing. Wa appear like your thing. Wa appear like your thing. For more than 6 months, where are you been? When your member was misbehaving in Facebook, I see you sometimes you watch them. I see you sometimes you watch them. I talk to your president. He watch all those people, all those free area, all those Okpominiki. He watch them. Where are you been? Why can't you advise them since then? As far as your member was throwing breasts, AM members, that had to do movie. No be that phone, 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 no be that phone. Coming for the other phone. Coming for the other phone. The name. You wan find the name. You wan find the name. You cannot make me to be a bad person. I can only make you to be a bad person. I'm just telling you. I see that video many people page. He can't talk. Who person you can't talk to? You supposed to talk to your members when they was misbehaving for 6 months. They started in December. They started in December. Four of them. It's not you want come. You want to come and teach people. What do you want to come and teach people? Ikwe character. Ikwe character. If your four member come to come and fail at first, You are looking for viewer, Akpaka 99. I'm just telling you the truth. President of Finland, go open your page o. Tomorrow time wey Akpaka go grow, just now jealousy go enter your body. I see two of una, I see you West, all of una, I see all of una for there. Make una open una own. Money no dey for Edo Grammar again. Na here money dey now. Come join us. Come join us. As I'm not supposed to talk to you, Akpaka 99, where have you been for more than 7 months? You carry the president, Okalotu, not even, not seven. Who people do you want to oppress? Me? Who people do you want to advise? When your member of Ehan was misbehaving for more than 6 months, I did not see you people on outside to come and talk to them, to come and drive them inside. Whose people you want to impress? You can impress the people that say they go to school. You know, Tawian school, they use math to say they go to school. Math, na they take they go school. Not people like us. I'm just telling the people the truth. Wa sun wero jaju nu. Ni kwemu. Sokpan na iye na, ọta ni mẹ wẹ na mobọ nọ, ọye nọ wẹ. Kate kate, vwẹ emna tie internet, da ko nẹ Ẹdo iye vwọ na, de nọ ni. Emna tie internet, Then you earphone, yo. Let me do earphone. Mudia, mudia. Ogun egun ye. Ono de chigan wo, Classic Gloria ye chigan wo. Yan mo wela ja wa eti no pa, we yan ene no very oni. Ọmọ kpabe ni wọ́n ye gẹdugẹdu. Wọ́n ni o kọkọ sọ Classic Gloria. Iyan na o ka wa la, wọ́n ni na yo lela wa sọ pa. Wọ́n ni kan na. Gbali iyan ni o ka wa la dian. O ta ni me do ne yan na je. Am I right or am I wrong? Me I got je for more than 7 months. Orí kan pàkà ni orí kan. Orí kan tó gbọ́dọ̀ fi wá wẹ́wẹ́wẹ́ ẹ̀yẹ tó gbẹ. Mẹ láti dé ìwẹ̀ tó gbogbo àmì ẹ̀wẹ̀ sọ̀wẹ̀. I wise more than you. Very local, when you na when city machine. When you pure like city machine. Ọjọ́ wọn wá do gbẹ. Very ọdọ gbọ́dọ̀ fi wá, ọjọ́ ọmọ ẹ̀, a president ni rẹ̀ wá. A president, mama o, a president ni máa rẹ̀ wá for more than 7 months. Ọmọ bẹ́gẹ̀ kìíní àga àdó. Ọmọ gbọ́ yẹ bẹ́yàn àdó lajẹ, yẹn àdó gbọ́dọ̀, yẹn wé igogi rẹ̀ do drama. Yẹn mẹ́ náà ká mẹ́ pàkánà, a president ni wá tiẹ̀ yẹ. Yà ké page wẹ̀, apàkà ayà wẹ̀ yà grow. Apàkà ayà yà grow Sasu West. Ṣé wọ́n, nuyage me udo se koto. Nuyage me udo se koto ye. Ni, apaka mege o we, mete wa eto do gun ye. Mi o ko no hun mi. Mete to do ka ma bi na ya donate go na ya mo ko ni aje we bu. Ma we mi o we odo ni nyongo, nyongo wi odo na. Efi ye ya gwalo na me ma, e ti mi na to ka ma we fi o gwalo na. Data kpakaladian, data kpakaladian for that 5 months, 6 months. Na we Classic Gloria of enwe kwani. Awe isi omo yi yan to ya zu o. Ina mo yo sa jaye na ye lala gbera. Ina mo ba gbe yin na ya toro. Anihi. Anihi. Okay. Ya no watakpa. Akobe wi yin me so social media. Ona da fitan. Ona fit ogun ogba kobe. Ogun ogba kobe gun megun aje. Iyan we. hin ye. Ni te me kwa ma we. Ni te me kwa ma we ye. Ma be akobe, ni te me kwa ma we. Ni te me kwa ma we ne. Ma be akobe ni. E ya kam wa o ma dano wa ya yi. Ohibeghe Destiny ye 200 naira, 200 naira, ohi jane, wa tie, ovio saja yena ye lara gbera. Akobe na isaladian, akobe isaladian, owinya wo woro pa gba gu o. Ege ni o ma ke Destiny ma yi go no ovio saja ye, akobe ma ladian, o ga go yo wo wa. Ohi ladian na, owinya wo wa gba me so na wo na winya fie o. You have no sense, o me nwa akobe, o me nwa. Me ni ni tete me nwa so wa. Ọmọ agbọn nihin. Obi saje igi, obi saje igi kpi wa ge. Obi saje igi kpi wa ko be, wa we, wa we, wa we, u. Akobe ni ọmọ dano. Owe, ọlọ do tewo pa. Owe, ọlọ ya dole mi, no ya uwe. Akobe. Ege ni wa ka kpi, ina wa ka gbe agbewu. Ọna do to ni, o wu mo ya uwe, ọmọ ewe me. Iyan, iyan to ku obo me. E video na kpaka do una. Akpaka wa zaga. Oge money, me mo bo, me gwa ge sa de money. Me mo bo gwa yo go ni, me bo, me, oyi, me gwa yo go money, obi sa jaye mi, aba gbe, obi sa jaye no ro. Is a week ago, ya na say, a week ago, ya na say, when you saw agbo obi sa jaye, un dano. Koji, iyan we, iyan go me. Ibo be sunu bodo, ibo be sunu. Emeke. Ah, Davi, oh, we ma be mi aga kun agbeso, mi aga kun agbeso, we slim meeting no, hiyan ma ya si fati no ri gbe, we mi a fe le kwa mi tan. We ma mi ga fe le kwa mi tan. Okay, ajo taba we under age ri o. We chocolate ya mu ya da chocolate, ya mu ya bi ka ni. Iya we Pastor Gray. Ige we ami ya. Agi, when e wa so ni aso America ni ne gonu ro ni. Eni te wa se, eni te se 20 something years. Eni ya ba je me, e ma ne gonu ro America ni amula jano ya ri buka kin wo wa ni. Eni ya oyan, bu, bu, bu. I, abi, dan mi, only thing me kwa ma we ije, abi gbe age agwa agba ogo mo. No dey social benefit, e ya na si yan mo. Ya ta bu wa ya yi, i gwa agba ogo mo. A so mo ani gbe age a. Wo pe na ma ri yan life, pe na responsible. Iye omo ni, e vagabond no. I'm just telling people the truth. They don't have time, man. No dey social benefit, abi gbe age na na si yan mo. Ya tell you wetin table ni ko, table ni ko. I'm just telling people the truth. Igbe aga biele so mo aye. No dey social benefit, you na see your mom, your mother, one year, you go ya deli pancake, deli mini cake. I have to tell you people the truth. It's what my father taught me. Ina me tio me tota. Every man yes go tio me tota every blessed evening. Oh, man, oh, man, words of wisdom. He may pretend in agbon. He may pretend in agbon. If I come at, ina don answer akpaka, ina don answer akpaka, but then now you will know why I'm wise more than akpaka. Unwe, unwe ye unwe soki ma go wan akpaka ni, e you unwe you pio. Unwe city machine. Abi ko ni we, iye wa te kun, iye wa te kun, iye wa te kun, iye wa te kun, we ya do tana. How do mama busy? Di gwala mo mama busy, ti asa popo no do mama busy. Emi laki wo, wo, eti emi laki, no do mama, emi laki, no do mama busy. Di a busy mi gwala mo mama. Ima iche ni te Suzuki, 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 do mama busy. Imi ere gbe me do che list ko ye, when December next year, here marry. Imi a do che list. Imi a do che list, abi ko no vacancy with social media now. E ma we no do mi no care, no take ticket, all you get the ticket. Or una gbo itapoli, or itapoli. Na na mo musician mo ya. Oga wo wa, ya mi go ya we, oga oga na na gbe itapoli. Iku ni mi abamu. Dame iku ni mi abamu bi aso wa. Flavour, imo ya mi ma ba, ya je ya mi kwe yo ma. Ogogo no, oni kwe fani amu. Iwe na te Flavour. Iwe na te Flavour. E ya mu o. Iwan no kia do pe, iwan ni Flavour kia do pe me. O do fi wan ni were gbo ku ni riri mu ahia, o do fi ni e were. Ada, ada, we. Sapopo, sapopo, po, po, sapopo, sapopo, po. Milaki, milaki, miki. Suzuki, Suzuki, Suzuki. Your mama dey wait for you. I do swear they go swear me, they go compose me. A classic Gloria wey ni mu ahia na enwo ni, na do ya pie me we wa son. Yo wa ye weni ye, ba mu we da wa so ya pie me we. O te no for sake. O eh. Uma mi ni Flavour ke, we Flavour we get it back, he get it front. Eh, Flavour guy. Eh, o, eke mi ya jo, o de eke mi ya, is it possible? When, yes. Eh. Ekene de, de mo fi da sa be na mo be jo ge yo sikoto gbe. Oh, mo de next month, mo ya de meet up. You go. Eh, next year, ima se ti yo be year na, ya yo be next year, ima. Ima se ti yo be year na, ya. Okay, ya ka me fans me. All my fans around the globe, around the Germany. Please, Eddie Murphy Idahosa, Otobo, no for me, Kwabazuwa. Senior brother to Deco Idahosa, House of Rep. He's celebrating birthday on Saturday. But yeah, we know you bo. He's celebrating birthday in Bochum on Saturday. Please, please, rally. If you are in Bochum, if you are Stuttgart, anywhere you are in Germany, please rally be there. Oh. It's going to be a tough of a birthday. A tough birthday here, no. Ofone very on in Amagwata, say. All my fans no love him, man. Go and show the movie love of your turbo. Happy birthday once again, Eddie Murphy. Idahosa Otobo. Eyan we ya no re Germany ya so wu we, ya so wu ta. Eyan we no re Germany ha o. Eyan we no re Germany. Eyan lo fi we re. Eyan we no re Germany. E kai. Yes, Akpaka 99 riwa ri enu ese. A viewer we are to gwalo, you are looking for viewers. Eman we view ba gbeni, eman we view ba gbeni ni ha. Iyan ma kie page yan ni ha, ba tie mutane, mutane, ba tie president ni, ba tie president ni. Eyan president, eman ya kie page we. Are wa Akpaka ya we ya grow. Akpaka ya we ti abidi, ti abidi, ti abidi. Igo aso are de. Akpaka ika we yo we. Ogiegbe, ogiegbe, okay, okay. So, wait, me a wini agu wa, ina wini agu wa ya ya, ya to ka wa titi be suwe, a titi be suwe. Me ne fi. Eh. Asa. Asa, asa, lu wa gbon. Eh, oyi. Akpaka, Akpaka 99, awa ya okana mawu, awa ya okana mawu. If people, I study people in live video, I study the old people that doing live video, I study ya, ya, I will live video, I sit down and watch them. I eat cabo, ube, ma be no sunu, if you down, ma be pant, a brown pant ojo, ah, get you no the brown pant. Oku no ye, oku no ye. E take am, me wan no fi agun, e take am, baba wey dey smile. I said the video, get baba smile wey no fi agun, we, o ma fi agun me. We, e girlfriend dey no. Tony so we no dey wa. E girlfriend baba. Oh, ye vie ye me. Oh, vie ye. Da me. Oh, e baba smile. E baba smile, baba smile ya la Italy. E baba wey smile ya la Italy. E vie da ma ge, ma ge ye we. Oh, so, oh, ga gi u ga no de. Frank, who ga me? Frank, go wardrobe. Frank, go wardrobe. Frank, who ga me? Why you give my pa? E Frank come we yen de no ana do ge no age wardrobe na we. E wardrobe gba o we ya. E Frank come we yen de a. Eketekia, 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 ati oni ni kama no mwezo fuani, no lawa, no di waya. Because ina de gbe do ri ove. Ina de gbe do ri ove ne. Ina de gbe do ri ove ne. Ina de gbe dawe. Ina de gbe do ri bullet ove ne. Out of bullet ni o kan yose. Iyone na, iyone ni ya. Iwe na se, ijo wa be tie be ja. O mu yo wa, we fi yo we le, o mu yo wa yo wa tie. Fi awo do yo, o mu yo wa o. Ni tani, o so ni yo wa. Ni tani so ni yo wa, ti fi awo do. Fi awo do, ni tani so ni yo wa. Iyo wa de na piki ko yo wa. Ni tawo ni so ni yo wa, so ni yo wa. O so ni yo wa, yo wa tie. Mama, how about you? Iyere lafa o. Aye o. Ko ji. Ko. Wo bu ya. Abi? Ore speaker, ore speaker, mo speaker. Okay. Nobody to call them into order, Biafra there. Nobody to call them into order, what a king was done, you people should stop, you people should stop. Okay, let them run a one. Okay, doctor, you're here now. Okay. Okay, doctor, you're here now. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Because you can't be. Ihe ugbe, ọwọ ọgbugbe gị ma ọgbugbe gị tie ọba gị ma ya bụ. Eya le la wa le ni, eya change ni. Tuwe isi, tuwe isi aye tie. Ihe ma gị le, awo ma gị gbani ya. Kó gbàrú ọ̀pá gbàrú ọ̀pá, nobody. Kí ni a bú sẹ̀rẹ̀ ẹ̀ ya? Nobody na tiya. Na tiya ito ọba ọbẹ, ẹ̀ kì ni a dùn náà, ẹ̀ ma. Wàlàwà ìsókè. Okay, okay now, what's it? Any team mama would be. My mama do tafo. Mama do tafo. Akpakala dia. Ewe, ide ni ekpe kere wo, ni ekpe kere wo. Ni ekpe kere wo. Ni ekpe kere wo. Ya we go mo gwan bogbe. Imere do gu we gwan akpaka. Ni ekpe kere wo. Position mi ma. Ti ma yo da wa, ti ma de bi eke. Nda. Akpaka wa we, wa, ni wa degi yeke, wa, ni wa degi yeke. Wa wu ya no gba te fi mi ya fe, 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 wa degi yeke. Because emi nu tani, e ya ni wan enu e. Je to wa gbon we kin. Gbe we je tu wa degi yeke be ya ni, wa degi yeke. We a kun ya de, iya neni no da zu we live video for more than 7 months. Uga watch ya, uga watch ya. A president we, a president na no reba ni na. Oga watch ya. Oga watch ya. Eri oni tase. If you reply, we come and reply you. You do come, una do bo agbon, emi we kan gudo gume. Emi we kan do time we agbon yo to. Emi a do time we me gbon yo to. Ere do ke tu e kwa. What you want to come and say to me, you will write it and duff it down. But if I'm coming to come and talk to you, I will not draft it down. It will be thrown in my first brain. Iya je bono gbebe mu ye gbeke no ti be no re gbeke. Iya je kpako no gbebe mu yo, ha gbebe mu yo du gwo fe kwa ge kiri kiri. Iwa wi e, o nia nia, wa wi e, wa wi e, wa wi e, e gbo wa ni. I know where I'm heading to. The truth is, the time when I view where the gwalo, you where the gwalo viewer. Iji man of women we are give mama dedegbe. Because totally failure, we're failing at Paka 99. If your member will be misbehaving for 4 months, no give when go to kuna give when go to Classic Gloria. Ona have when atiti anwe atiti na anwe we la video. I'm ready. You know, I pay you. Yeah, block you, you know. Yeah, block you, you know. You block you, you are not coming back to come and watch me again. Atiti na ya nwe live video la nwe nwe Classic Gloria. Ya ge Classic Gloria, egi fi nwe kwani ha. Ogige simi. Egi oje simi, egi ye corset. Oye laga laga laga. Enwe no kune, nu ya we kia we gbo kan. Uya we kia we kia we kia we kia we kia. Ami ukpe no ma mu nu ye nwe ni. E ba we nwe nwe ni la nya ni kwe mu. E ba we ye fi nwe ni la nya. Ebo munu yo, e spirit munu ye nweni, nu ya gbugbe agabe ya. E o edo, e mopo munu yo nweni. E soja munu yo, e chairman, o, e chairman re Okun community, o munu yo. E chairman re Ugbune community, o munu yo. E chairman re Igbobai community, o munu yo. Depot chairman, o munu ye nweni. E nweni we do ye ayo, e we ayo, ayo, yo, ame, Classic Gloria. E nwe no kune. Eri e dadu wa so sara, wa la jan. Wa la jan do ya kan wa. E anam, gbe ni wa wa bu na ya, o wa ri emi mi na gbe. 'Cause un tan wa pin. For 7 months. E ame pa ya misbehave with social media, but we had to put the. Ti ma yo da wa, ti ma degi yeke. O wa degi yeke le ya. E wa degi yeke. E ya, o wa degi yeke. E ya me ba su wa degi yeke. E ya me ba su wa degi yeke. If your member can misbehave for 5 months, 7 months in live video, you did not come out to come and talk where tu wa degi yeke. E pu wa degi yeke. If your member of Ehan can misbehave for 6 months, 7 months, since December till last month, this month, this month, you know, you did not come and talk who period anywhere, who are degi yeke abi who are dego da o. You see, you are a coward, Akpaka 99. You are a nuisance. More time, new generation prophet at it time. Best of new generation, mo guwe guana. Go to go and watch my video. Watch this video, no total no reason anywhere. You will come out to come. If you are sincere man, I want to know whether I matter, whether you are sincere. Come and face me in the live video. Come and tell whether I'm wrong or right. Una ti tell where matter no. Then I know you are a good, you are a nice person. I will make you the air president. Ikwu odiọma for no ame gbeni. Ni amu enu, Classic Baby amu nu ye unu, ona mu enwe ye onu ne, o rizu wa wa gbon president wa ni. Enwe ni da ge we live video, e Classic Gloria wa tota president tota, o yen ya kan wo wa, o ge enwe Classic, enwe Classic Gloria o ge, o yen ya kan, o yen ya kan ye enwe Classic Gloria, enwe ni gba. Enwe ni tigbagbe. Ona fi okwa, ona fi oja president. President ke nwe me. President ke nwe me. President ke nwe me. President ke nwe me. Wa ma do buyan de. For 7 months, ya misbehave. Ina ga solele. Members, una no come teach us better thing. Una no come, na breast una come dey show us. A Classic Gloria na da fi nwe pupon. Ona da fi nwe, ona da fi pon ge nwe. We ga je, we ga je na de ni ekpekere o. Imo ni te pe yi. Rhonda, mẹ so wa ya yu ọkọ ẹ, ya yu ọkọ ẹ, so ya gbọ kẹ wa. Ẹ ọ. Say the truth, the truth shall set you free. I'm more intelligent more than you people. I'm just saying the truth. I pretend to the world. I pretend to people. I was grow up with my father. My father taught me many things. My father was a headmaster, but I did not go to school. People that knows my father, they will tell you, I don't talk a lie. My father was a headmaster in Akugbe Primary School in Ifo. But I did not go to school. Na me say I no go go purposely. I say I no go go. People wey go work, they no dey see work. People wey go school, they no dey see work. People wey go school na, they dey Europe, me dey Europe. They dey find money, me dey find money. Whose one dey take pass me? So wa ya yu ọkọ ẹ, ya yu ọkọ ẹ, so ya gbọ kẹ wa. Ẹ ọkọ ya ọrẹ gbẹ, ọrẹ ta. Ẹ kẹ na ọkọ ẹ nọ rí ọmọ. Na mi kì na ya ẹ, ogun na la rí yọ. Ogun dọ na ni wa ẹ ma na ti rẹ dẹ nẹ. Ma ke wa sọ ẹ. Ma ke wa pa ma mu die na sotọ. Ògbọ́ ògbọ́, ma mu ẹ, iwẹ̀mí, na tiẹ̀. Akpaka 99. Iwẹ̀mí ni is the best. Iwẹ̀mí ni wẹ̀kẹ́ wa ta wo ka ọ ni is rubbish wẹ̀kẹ́ do ta lọ. For 5 months, 7 months, Air member was misbehaving in public in the whole world wide. And he have a total, he have a total, I'm air members. He have a good danny. I'm air member, you are seeing one, they disgrace you people. He have disgrace you. So, iwẹ̀mí ni, no matter how important that be dini, I will be there. We are bidini. If I be there, I'm like your thing, yo. Because me, me, we were bidi. Aye gbọ́ my year school. They dey take all days dey go school. I wan go school for your other, Akpaka 99. And if I no go Oyibo, I fit go Edo for your hand. Come teach me Edo. No be say you come dey talk say we, na for, wa take yeke. Baba take yeke. Ẹ ma. Ẹ ma ta lórí Edo tama we. So, when I leave una for here, na short video na I come drop for you. Take your sense for inside. Una bye bye later.